Deh. Baa kok langang bana urang kini ko, dak ado urang dah. Ya. Ayo, Tek, ayo, Tek. Apo, Tek? Dak ado urang nampak dek den doh, ang se surang baru tibo siko rua. Mungkin lun tibo lah, Tek. Iko goreng ko, Tek? Iyo. Oh, bakwan mah, Tek. Bara ko, Tek? Ciek, Tek. Yang ma dek ang ko? Ko yang kenek, ko yang kenek, ko yang kenek, ko, ha. Oh, nan ketek tu 2.000 duo. Oh, murah, Tek. Oi! Oh, ya. Iyo, takajuik deh, ciek. Ai, lah tibo ang di siko, ah. Aden paniang manunggu ang di rumah, ah. Iyo, Duk. Ah, iyo, nak masuak kayak bakawan. Eh, ado, eh. Ado, onde. Apo nan bakecek tu? Pasan ah, manga siko. Eh, sabalah dulu. Lapeh sasak angok dia tu lah pasan-pasan sakali. Tek. Oi. Weh, koyo angek-angek mah, Tek. Baru masak, Tek? Baru bana. Ko tempe, ko tahu. Tahu tu masuak. Tahu, bara, Tek? Ah, kalau tahu tu yo, 2.000 tigo tu mah. Serius 2.000 tigo ko? Iyo, 2.000 tigo. Eh, itu bantuak e si Lesuik jo Moyak mah. Oh, paja ko main-main etek nan jando ko yo. Oh, ndak lamo den ko. Hah, den kajian paja duo sudah makan tu. Gampang, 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 gampang. Wah, ang takana dek den. Baa kok ang tingga se den di tapi sawah ni, Suik? Tapi ko kadang-kadang si Oyak ko ado lamo nunggu, ya. Ado nan kecek ang tadi, ado pai ka jamban sabanta, Suik. Atu ang main mailang se. Tibo ang tapetek kaya. Ado tu takuik lo tampek trip. Oh, samo e kalian ko mah. Tek. Oi. Ko banyak goreng-goreng etek talatak, Tek. Iyo, masih angek-angek ko, ah. Oi, lamak, Bot. Iyo. Serius ko bana, serius. Murah lo le, Bot. Tek. Oi. Lai ndak butang preman ko, Tek? Indak, nyo bayia kontan. Oh, kontan. Ah, iko, ko nan lamak. Ah, ndak itu doh. Den tahu. Ah, nan kesukaan den tahu. Apo tu? Cocok samo tu badan ang. Agak banyak saketek. Ha. Ang alun makan yang dorang ado lagi, men. Kalau di den 2.000 tigo. Ha. Ah, kalau untuak kebot, ambiak 2.000 ampek. Baketing. Atau tempe ko? Tempe tu, lambuik. Iyo, Tek. Iyo. Oh, iyo, murah, Tek. Eh, den tahu lo nyo, baa porsi ang nyo, Bot. Onde, iyo kanyang makan siko, Bang. Halo, Etek. Oi. Selamat pagi. Good morning, manjalang sonjo. Oi, lesek. Kami ko nang sapo dah? Kecen patuang siko. Iyo, sapo lah kami batigo ko, ha? Eh, aduh, lesek. Ande mo oya. Iko sia ko, Apak Gajah? Oh, betul. Ande dak kepot kira. Oh, iya. Eh, sek, sek. Iko etek ko jua lapeh. Hah? Murah-murah bana. Lesek tu mah. Lapeh murahnyo. Lamak lo lesek. Lamak. Iyo tu. Serius, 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 serius. Onde, Tek. Angek-angek kau le, Tek. Salain murah, gadang lo le. Eh, ndak banyak-banyak carito kalian no. Nan tibo di lesek ko apo nan bapasan kini ko? Ako nan babungkuih ko apo ko, Tek, ah? Nan babungkuih mah, kan babungkuih urang sado lai mah. Iyo, ko agak lain lo bantuak e, Tek, ah, babungkuih ko, ha, lunak-lunak lain, ah. Nan lapek tu. Ah, lapek tu 2.000 limo. Hah? 2.000 limo? Iyo, batu tamaha dek ang. Indak, Tek. Ah, kalau niko, Tek, bapo ko, Tek? Ko nan bakwan ko, bapo hargo e? Bakwan tu 2.000 duo. 2.000 duo? Iyo. Astagfirullah, Etek. Murah. Ah, kalau tahu, Tek? Tahu tu 2.000 tigo. Hah? Meleset e le, Tek, ko e. Hah? Tempe, Tek? Nyatanyo sajo. Onde, ang yo nyinyiang nak. Antah lah ado pitih, tidak. Indak ka Eh, bapitih lah. Lomak ado kalian ndak bapitih den lai. Ang ka mambali ndak ko? Lai ka mambali, Tek, tapi baapo lah model ko ka? Iko lah expire sado mah, Tek. Expire mah, ado ang ko den pungkang ang beko lai banyak nak kandang mah. Iyo, baapo tidak dek Etek ko? Babayo, lopek Etek jo tahun 2005. Hah? Tempe Etek ko tahun 2004. Hah? Tahu. Onde, tahun 2003, lelok dimakan lai ko ah. Hah? Tambah lo bakwan ko lah. Tahun 2002, Tek. Ande, kini lah tahun barapo dek Etek ko ah? Onde lesek, ndak mangarati den kecek ang tu doh. Ndak mangarati, Tek. Nan joleh, lopek, tempe, tahu, bakwan Etek lah expire. Kan lah 2018 dek Etek kini ah. Nah, Etek jo tu apo dek Etek? Mulai dari tahun 2005, 2004, 2003, sampai 2002. Lai masuak dek Etek lai deh. Eh, iyolah pakak ang mah. Dak mungkin deh, Tek. Masak ka dimakan model ko lah basi. Ang kalau ndak ka balanjo, barangkek lah ang dari siko lai lah. Paja tu yo sakik dah. Jangan pitih banyak. Ado lo goreng nyo pakai expired lo deh. Pitih dah. Kecek se nak ka mamintak. Tapi ndak ado doh. Kurang sayang. Saingan kurang. Oke. Oke. Itu loh. Awak patigo se, Tek. Apo? Ado lo ka dipatigoan? Barangkek lah kalian dari siko lai lah. Iko nan ka lamak di kalian ah. Ih.